Ta̱a̱ kɛ cum kɛ ŋuɛ̈tni kiɛ nɛy tin kɔn ti la ŋuɛ̈tni Nuääri. Nɛy ti la diɛɛr ni ciaŋ kɛ tëk Nuääri. Nɛy tin kɔn tin kua wec kua jɛ lɛ jakä bum kɛ kui̱diɛn. Kiɛ nɛy tin kɔn tin ram kɛ wec cuɔ̱ŋ. Ŋuɛ̈tni tëëkɛ riet mi ca lar rɛy Baibol kä. A wa yɛn luɔ̱thɛ di̱i̱tkun. A wa luɔ̱thɛ di̱i̱tkun. Ruac ɛmɔ ŋuɔ̱n jɛ kɛ ɣöö bi raan bɛ car kɛ tëk ɛn ŋuɔ̱n nhiam. Mi ci ram mi di̱i̱t ci nɛn tëëkɛ mi kapɛ kä ji̱n ɔ ji̱n ŋuɛ̈t kä thilɛ mi kapi a wa dee yɛ ka̱n kä jɛ kä dee riɛ luäk kä jɛ dee riɛ naam kä jɛ. Yɔ mi ci dupkun cikɛ ben lo̱o̱ däk kɛ piny di jiök i̱ gua̱a̱r kiɛ mama cɛ cop gua̱a̱thdan ɛn gua̱a̱thin. Ɛn i̱ bi ku jal kɛ mal ja̱ŋ kɛn i̱ dundu bi cuö wä. Duŋni ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ mi ci ŋuɛ̈t cɛ ram mi di̱i̱t cɛ jɛ nɛn cäŋ kɛ yio̱w cɛ nɛn ɔ kiɛ cɛ bɛ̈ɛ̈kdɛ cɛ jɛ nɛn la gɔp ni jɛ bɛ jɛ naŋ. A lo̱c ci luth ɛmɔ cɛ thil. Luth ëëdan ëë kua kɔn ɛ daap kɛ jɛ ɛn ɣöö banɛ di̱t kɔn banɛ kɛ luɔ̱th cɛ thil. Kä duɔ̱ɔ̱pidiɛn banɛ jɛ kulɛ nyɔk kɛ luc ni jɔkä. Ɣöö bi raan bɛ lɔcdɛ bɛ jɛ pat ɛn ɣöö ɣän gat mi ca dap rɛy Nuääri bɛ yi̱k län Nuääri kä. Mi ci lɔcdu ci jɛ pat ɛ cäŋ ɛ ta̱a̱rip kiɛ mi̱ny liny ci jɛ bi kual kä raan. Mi ci duŋ raan ci jɛ nɛn bi ɛ ka̱m ni lɔɔrä ba kä ci rɔɔdu bi liak bä. Kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci jek bi go̱r jɛn ɣöö dee wec guur dee mi gɔaa dee jɛ jek. Nɛmɛ dee rɛ wä kä yɛ yɛn i̱ tin kɔn ti la ŋuɛ̈tni. Ɛn cuɔmɔ ro̱dun ta̱yɛ kɛ luth kamnikun.